Ces yawg paub hais tias nyob ntev ib ntsis yawg dag yawg txiv tuaj xwb, yawg dag xwb ne. Ces ib ntsis yawg txiv xuas khauj tsiav rau yawg no ces yawg tawm plaws los ces yawg khiav kiag ces yawg teb ncaj qha mus rau tom Xauv Loog tus muam uas nkawd tus phauj uas thaum ntawd Xauv Loog mus nrog lawv sab laj rooj plaub yawg tus me tub hais tias lawv nqa riam caum tua na. Ces Xauv Loog tus tub Yim Choj no ces yeej paub paub lawv tod, Xauv Loog lawv yeej mus mus los los ces yeej sib sib pom yeej pom pom qab ces niag tub Yim Choj no ces teb ncaj qha rau tom niag phauj thiab yawg laus lawv lub zos tod lawm lauj. Ces thaum no mus txog tod ces tus phauj thiab yawg laus ho tsis nyob tsev lawm thiab ces phauj thiab yawg laus lawv tso ib tug tub ntshe muaj li ntawm 13 xyoos zov tsev pub qaib pub npua. Yav tsam no tub Yim Choj mus txog rau ntawd ces niag tub no cas, Yim Choj, koj tuaj dab tsi ntawm ko? Twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv tuaj hais koj niam thiab koj txiv nkawd mus tom tsev es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua ib tug nyuj noj es kom kuv tuaj hais koj niam koj txiv nkawd. Ua, nej tus nyuj noj es koj tau luag tuaj ntag? Kuv tau, kuv niam thiab kuv txiv hais kom kuv tuaj ces kuv tuaj, kuv tuaj kuv twb tsis ntshai dab tsi. Es tuaj hais koj niam thiab koj txiv nkawd, ob peb hnub tom ntej no ces kuv niam kuv txiv tua nyuj noj es kom kuv tuaj hais koj niam koj txiv nkawd. Tab sis mas twb tsis tau tua tam sim no, twb tsis tau tua, nkawd kom kuv tuaj tom no es ob peb hnub tua thaum twg no ces nkawd mam lawv qab tuaj es peb mam mus tsev no kom kuv tuaj ua ntej os, ces kuv tuaj ua ntej. Kuv tuaj ua ntej ces kuv niam kuv txiv nkawd tuaj peb mam pais, ces koj niam koj txiv ne? Ua, kuv niam kuv txiv mus pw teb los. Kav liam mas yog kuv nrog koj nyob na. No ces niag tub Yim Choj cia li nrog niag phauj thiab yawg laus niag tub nyob pem tsev os, ces niag tub los tsis tuaj mus nram teb thiab, ces txawm tsis mus qhia rau phauj thiab yawg laus hais tias dab laug tus tub tuaj, tub Yim Choj ntuj tso tuaj, nram teb los tsis paub. Ces mus txog rau tod na, tsam no ces yawg Xauv Loog lawv nrhiav tau peb hnub peb hmos ces av lwj ntxaws txoj kev mus tim qhov tsua ces du lug xwb ntag. Cov neeg hauv nruab zog ces ib txhia lawv yeej tsis mus nrhiav li, lawv tias dag xwb neb khiav nws lawm, tab sis mas ib txhia kuj tias paub tib lawm mas li cas los mus nrhiav no ces yeej nrhiav tas zaj tas zog thiab lauj. Lub ntuj kaj txooj xwb ces Xauv Loog yeej ntim kiag mov, koj niam, tsuag tsuag sawv los ua tshais mus rau tim hav zoov tsam kuv tus me tub tshaib tshaib plab, hnub no mus ces nws ntsib xwb os. Thov na, xwm kab los yeej hnub no peb mus nrhiav me nyuam lawm na. Quaj zom zaws mus txog tid mas quaj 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 quaj. Ces muaj ib tug neeg nyob hauv Xauv Loog lawv lub zos no nws mus yuav nyuj rau tod. Ces yawg mus txog tod ces niag tub Yim Choj piav yeeb tom zos tod ua si paj pus ntsos rau ub rau no khiav tib tug niag muaj plhus ntxiaj ces yawg txawm tias, Yim Choj, ua cas koj nyob ntawm ko na? Kuv tuaj saib peb tus phauj thiab tus yawg laus lawm. Es koj txiv neb twb mus nqa nyiaj tim qhov tsua es dab twb muab koj lauj tim qhov tsua lawm no cas koj nyob ntawm ko na? Ub, wb mus txog tid, kuv ib kom kuv tuaj tom no no kuv tuaj ne. Es koj txiv kom koj tuaj? Kuv txiv twb kom kuv tuaj hais phauj thiab yawg laus nkawd nrog kuv mus es kuv txiv peb mus muab nyiaj hauv qhov tsua hauv no, nyiaj ntau ntau, kuv txiv tias nyiaj ntau ntau, kuv txiv kom kuv tuaj mus hais phauj thiab yawg laus tuaj mus muab nyiaj no. Es koj twb hais koj phauj thiab koj yawg laus los? Tsis tau, nkawd pw nram teb lawm, kuv tseem tsis tau hais, tos nkawd los tso kuv mam hais nkawd. Hnub no kuv txiv muab lab nyiaj ntau os. Muab nyiaj ntau, muab nyiaj ntau dev niag qau, tam sim no koj txiv mas nyiav vwm vwm tom tsev, koj txiv mas dag peb mus tim qhov tsua du lug tas, koj cia li mus tsev tam sim no las, koj tus dev dag ntawm ko koj tuaj tsis tom no. Kuv hais kuv phauj nkawd xwb, tos kuv phauj nkawd los nram teb los kuv hais kuv phauj nkawd los txog ces kuv hais nkawd peb mus ev nyiaj os. Koj cia li nrog kuv mus tsev tam sim no. No ces ib ntsis ces yawg mus nrhiav nyuj los txog ces tsis pom Yim Choj xyov dua qhov twg li lawm. Nrhiav tsis tau li lawm ntag, xyov dua qhov twg lawm ces yawg mam los txog tom tsev ces tsaus ntuj zuag. Txog tom tsev tsaus ntuj zuag mas yawg Xauv Loog mas nyiav vwm vwm rau ub rau no ces yawg mam tias, Xauv, koj niam hais tias dab qhov zeb qhov tsua muab koj niag me nyuam nkaus rau tid los koj niag me nyuam mus puag tom koj niag muam thiab yawm yij puag tod lawm, kuv mus txog tod nyob tod, kuv hais es nws hais tias nws hais tias koj kom nws mus hais koj tus muam thiab yawm yij nrog nws tuaj es neb yuav mus ev nyiaj hauv qhov tsua no ne. Ua kuv niag me tub mus txog tod lawm, tod lawm, ua si tib tug tav tho tog rau ub rau no, tsw kauv nas tawm vwm luj tod mas, yuav khaws taws pliav mas khiv tav tho tog rau ub rau no. Kuv hais ces nws tseem hais tias koj kom nws mus hais nws muam, koj tus muam thiab yawm yij tuaj nrog koj ev nyiaj na. Nws zov tom dag ntawd cas cia li nyob puag tod lawm, ntshe yog dab coj, yog li ko mas yog dab coj xwb ntag, ntshe kuv fij fij yeem peb tau thov no ces dab muab xa mus rau tom kuv tus muam thiab yawm yij lawm, yog lawm lauj me nab, yeem leej lawm tiag tiag lauj. Dev niag voj yeem leej yeem leej qab niag tub dag twb tub dag, yawg tseem tias yawg fiv yeem leej. Ces yawg maub mus txog tod ces nrhiav ces tsis pom thiab lauj, xyov nws dua qhov twg li lawm thiab lauj. Ces nug tus phauj thiab yawg laus tus tub ces yeej hais tias pom tiag no na, yeej tuaj nyob tau peb hnub lawm. Tab sis nws hais mas nws hais tias phauj dab laug thiab niam dab laug kom nws tuaj ua ntej es yuav tua nyuj noj es nkawd tuaj mas li no li no kom nws tuaj hais no lauj. Ces niam dab laug niam Xauv Loog tias, Nws yog qhov twg na? Nkawd ob txiv tub mus khawb nyiaj hais tias nws muab ib rab nyiaj ntau ntau qhov tsua no ces nkawd ob txiv tub mus tiv ces nkawd nkag rau pem qhov tsua. Nws txiv tawm tsau mus pem nws lawv qab ntshe thaum no tsau tuag ces nws cia li khiav los lawm xwb los mas. Yawg Xauv Loog tias, Tsis yog li ko li os, tsis yog, dab xwb, dab muab lawm xwb. Ces dag kawg nkaus thiab. Yawg Xauv Loog ntseeg ntseeg Xauv Loog niag me tub. Ces hmo no nrhiav ib hmos tsis tau na, ces yawg Xauv Loog niag tub no twb ho nyiag kev xuas kev khiav los rau tom zos lawm thiab. Ces tag kis ces mam li mus hais niag phauj thiab niag yawg laus los nram teb los. Los txog ces nrhiav tom phauj thiab yawg laus zos ib hnub ces twb yuav tav su ces yawg Tub Yim Choj los tshwm tom zos no ces lawv mam li ho khiav tom no rov qab mus caum ua nim no Xauv Loog thiab niam Xauv Loog nkawd tom muam thiab yawm yij zos los. Los txog tsaus ntuj zuag, yawg los nyob tib tug plhe muag lawm tib taig mov ntses dej noj nyam zawm ntag lauj. Xauv Loog los txog ntua, niam Xauv Loog tias, Niag tsov tom, koj mus dab tsi koj pawv tau ob peb hnub no na? No yawg Xauv Loog rho loo roob txuas, Koj yuav tuag koj tseem cem kuv tus me tub thiab mas. Tsis hais lus zoo rau nws, tsis paub hais tias dab muab nws coj tau ob peb hnub ob peb hmo no, koj tseem yuav cem nws li ko thiab, tsis paub tias tus tu siab tshaib tshaib plab lawm, koj tseem yuav tsis hais zoo rau nws na. Tsov tom no, vim yog koj tus ko kuv tus me tub thiaj li tu tu siab ntag lauj. Xauv Loog mus khaws kiag los puag, Me nai, ib tug me ntxawg cas koj cia li mus ob peb hnub no, tsov tom dab ntawd muab kuv tus me tub coj mus lawm, txiv nrhiav nws tas npaum no me nai. Quaj quaj plhws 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 taub hau ntag lauj. Mas niam plhws mus plhws los plhws mus plhws los. Es koj ua cas koj ho mus ua rau tod ua cas li no? Tsis teb li ntawd, noj mov npuj npawj npuj npawj, koj ua cas tsis teb li? Cov neeg pem toj nram hav tuaj noog zom zaws lawm tsis teb li ntag, nyob tib tug dauv muag lawv xwb, ntsuas mov npuj npawj, leej twg hais cas twb hais, tsis hais ib lo lus hlo. Yawg Xauv Loog tsuas tias, Nej txhob hais nws, dab muab nws ua nws yoob tag lawm os, dab muab nws moob es nws twb ruam tag lawm, kuv cov yeem mas leej tiag tiag lawm. Yawg los pauj yawg cov yeem, yeem tshis los muaj, yeem npua dawb los muaj, yeem qaib dawb los muaj, cib toob puas yam los yawg los pauj yawg cov yeem lauj. Twb tau ob peb hnub mas yawg Tub Yim Choj no mas hais rau Tub Yim Choj txiv tias, Txiv, thaum wb nkag kiag mus txog hauv na, wb nkag kiag txog rau ntawd ces kuv twb pom nws tib cev lub taub hau los tib tshuab koj tes tsau tuag kiag ces nws nthos nkaus kuv txhais tes ces tos kuv nco xwb ces wb nyob puag tim kev. Nyob puag tim kev ces nws hais kuv hais tias kom kuv mus lawm tod ua phauj thiab yawg laus, es phauj thiab yawg laus yuav tua npua noj, es kom kuv mus tod, es ib ntsis koj ev nyiaj los ces kuv mam rov qab los lauj. Nws muab kuv ua ntawd lauj. Dab ua tiag lauj, me nai. Sim neej no lub qhov tsua twg mas muaj dab na. No mas cas ua rau cov niag neeg hauv zos no ib pab niag ruam na, es lawv xav tias yog tiag no mas lawv cav mus tshawb tid mas mus khawb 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 tej pob zeb ntawd seb puas muaj nyiaj tiag. Tub Yim Choj twb pom li ntawd mas tawm tsam yog tiag thiab, muaj cov niag vwm vwm thiab ne, mus khawb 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 cov niag pob zeb dawb ua dim ua do ntawd. Tsis muaj laij thawj dab tsi thiab los nyob mas tsis paub hais li. Nyob nyob mas qw tsheej zag mas hais tias pom ub pom no pom tej tug mas nthuav daj lag yav phom swm tej nta ntuj no lawm, niag tsov tom dag ntawd na. Niag Tub Yim Choj no mas cuag cuag zos tshaj plaws mas luag tej tham dab tsi mas nws mus nyob mloog, mloog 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 luag tej tham na, ces nws tham tham, nws mloog mloog luag tej tham ub tham no ces nws khaws tau, ces coj los mus dag ub dag no, coj los mus dag ub dag no no na. Ces thaum no ces nyob rau nram lawv qab zos, muaj ib tsob niag ntoo nyob rau ntawm lub pob zeb, lub pob zeb loj txij nkaus li ib nta tsev thiab.